Nanzika Tamsiyani ngebekufake nanzika bangamthengisanga uGundukwana bamyeke because limthandela ntoni iyacross yawo hayi man kanifaka pha kuya ke sokutheni ngosokuqaba kwinto ndiqala ngosohamba nawe ngosoqaba nawe hamba khona singakhuthuza bana moto bekhanda usazi sho mntazi Ninjan. asephila mana kunjani Phila now. sure sasithemba Pamela, I need 2 men. Sine house party khona from yami. I mean, sifuna nje uzonwabisa wethu. Khuleka umzimba. Yini nizonwabisa namhlanje siswa? Namhlanje. 2 men. 2 men cha. ayifanele thina Abondlekileyo. abondlekileyo ne no nomntu asebakhona isentshu iqala ngabani ixesha isendezi Ngongoko. goku Yeah. akhona Singahamba soyithu if nobayi 2 if ni available. yes available manwena available samjonge yabona mna ndingumsijo i-out hambe nepanchaw unjisto bathi unjisto so ke mamela masisama Magama enu. amandi mandi kwawena mntase abethe ngequthu Aba like See 2 girls. kolala kuse pha. house party kaloku uyintoni emcimbini sister Party for 4 basically. sentsho umjida ne anifuni bangathi umbone ngathi siyamnansika ne out yethu lena sihlala ngolo mama yishiya apha ikho grand yabo yabona kwanezilamba umjida ne meningitis yakuxaka sephambili yabo Okay. sentsho wabafumene amadoda grand Kunabantu abaright bishana ya. no Kanti mna mntana amangame fondini yima wena liya mani intoni wena kodini iwethu lo muntu uzafika yokuswela unekwasa ithi makanyuse ngoku ibrook news yayibona yakho nyusa yabo afuna news ayikholmani ke le yona yenzi iyabaleka nje manenzimi yenzi anglelinzi Beautiful, love it. Yenza i-Glen Because Lindsay. ngabantu nonke abangathi ukubona man sikrandi man ifuni sithi nayo siyovasa my sister akho need yakuvasa bethuna basambeni ngoku ikhondo Wesithathu wakho wesithathu. hayi osatondoni wena mani intoni wena osatondoni chi sanukuba lokho amaxesha bethuna na uthome emlindile no akho ngxaki no so sithini ke Sawulandela, sikulandela okanye sizokhwela emotweni kanye sifuna ngongoko omisa ngena ngapha omnyangeni kalacala ngapha uthatha isitixo sami uzintansi kuvale unyaka usifake phantsi kwemethi yabo ume kule ndawo uzanza mina hayi benzontoni hamba hambe mani wena khwela then omnye ngapha kalacala ngapha liyani uthatha isitixo sami usifake phantsi kwemethi ucimela itivi anakhwela apha efront man bendisitsho kaloku nami ngezi ngathi niyoyika anglelinzi Sisi inanzi wesithathu. hayi kodini phambana wena yebo phambana shake put shake put ba sakbiz ba if this hayi wena hayi Anidinga umuntu ozophatha azothenga ice. ngandeka I-ice anidinga umuntu uthatha isitixo sami usifake phantsi kwemethi Baby. Hey, now I get up with the best let's say couch. Yini madoda ne right? Sho ngekawushi ayikawuthethe ngekawushi kaloku mnasiko I want to think I do. uthe ufuna amadoda Mani madoda imani kaloku. Nisendlini yami ngoku. Into esifunayo thina kuphathiswa ikhawushi please siyathutha mna. no mafront man aqhitha iqonda mani bayindlu yakho ne but yawusisi sisikhangathethe ngekawushi Hayi, nakusenza mani. Utheni kanti baby kwabafu? Baby ndithe kubo ndidlula kubo ndathi ndicela nizondiphathisa i-couch. Baba excited baqomba bafuna apho. uthe wena ukuthi sister ufuna amadoda azokwazi ukuphatha for the whole night Upasa for the whole night non. Kwathini? Makathini No, mamela, Yona ithetha mamela. ngani? Into esifunayo ukuphathisa ikhawushi please. Umuntu wami lo uphume sithi uyokhangela amaphara azosiphathisa ikhawushi. Siyathutha. inkulu Sorry. into wakho akathethanga loo nto kuthi into ayithethileyo kuthi noba ngabana thina Bhidanisa apha sinele kugcwele Okay, ngiyayibona le niyazithanda ipati ni. Asanukhathazeka abantu akwethu. Xa sigqibanje nizwa kule pati enifuna yakho. Okwangoku zikhawushi. And baby mna next time ibhatala sesibana umuntu omnemali. Imali yongxaki. okonde but ke ngokubona sister ngewendeka ukuthi yacaca ukuthi uthe ufuna amadoda azaba right for the Fonini sama uthengana mntasa khawushi ntakwethu makabambe ikhawushi. Andikathi wodlekisa mandleni. mna ndodlekelanga futhi uzophatha ikhawushi zabantu ndiyaqala igqibelisa sobe phinde ndiyenze le nto lena Mayiphakame ikhawushi mfowethu. Sanibhatala sesoyika. ufuna imali Fonini ikhawushi man. undintoni na uliwexiwetu nje apha nje
Fondini besingazelanga le nto. Phatha Fondini man, phatha. Ingathi uyonqina. Ndiyacela tata. Ingathi uyonqina. Ndiyacela Enye ingxaki okay mamela ingxaki tana apha besingazelanga le nto. Ukukhalaza kathatha i-couch. Tamsiyana Fondini kabuye ndizawuphatha mani intoni wena Fondini ule wena Ikhashi matata mayiphumele khashi. Ngalendlela Eva. Sanukhathazeka. Anilambanga awungayenza mesista for him nakalambanga still Kutele le. Ebole. awungayenza for him Fondini babacela cala lingaphi intoni Ndingazofuna. yeka le nto Khathesa slam afana. Khathesa slam. wena ngani iziqokolele ta izinto ziyancane iyaziyo bangabantu futhi bathi uzayimosha sikhashi lento khabambe uzayimosha lento Iyazala laba bantu. bazabantu sesithethile mosiguqa Sikhuluma khashi afana. Intoni man, intoni ekhalasayo. ndinamandla naye sisi wangakhange uzicline Khana izikhala samkamthoko. uyazi mosibangabantu bathabana ezikhashi Ukutya please. uqavile mphathise tana kanyeke bawufuna umphathise tana kanyeke masifuna intwana safuna Awuyenza maselilapha Bathi khashi for so lapha yini man please. Abona uyafuna Intoni ikhalazisa na imali ngathi awuzifumana. Chi. Khathilati mfethu. Chi ayadika lento yakho wena. Ayadika Yabona yakho. yabona hlobo nibile enyama madoda iyacaba bekunzi awo bingathwanga lento sebusuku le kwenza no Chi. Lo muntu lo babo wena mfethu babo ungafuni ke utshilo wakho uma ufuni. Chi uyantshintshela pha ngoku uyozenza uSchwarzenegger. Efeni kavala umlomo man into esanceda kovala umlomo Suka lo man. muntu lona li yema ntona usikube phoko lo muntu lona uyazenza uhaka napha ngapha ungwenza uhebe phatha ngapha uvuma yonke into lo muntu Fonini babo ungafuna abantu upeyile okusalayo. Babo ungafuni ukuthatha imali ngongayithathanga. madoda ipeqa Chi. bekuthengisa umzimba Chi babo ungafuni ukuphatha isikhawu nje uziyekile nawe. umzimba otheni uvile apha namesister ufike apha wathi ufuna abantu bephathi yava yani nje mina nomjita ubonile bulapha mos Chi. safika phathi Ngewambile mfethu. siphathi isikhawu pha Fondini uyayihleka imani Chi okusalayo upeyile Fonini. Salayo upeyile. yabona Jaba nihamba apha nisithi ndiyagula ndithethele kwathi Awungalingi uhlekise ngafuni ningene niphathe ikhawuchi Fondini ngengayenzekanga yonke le nto nangu umuntu wakho wahamba necheri qala wena. nangu Wakho wahamba umuntu necheri. asuka right man right mna ndiyiqonde mna nanga nabona apha intombazane ehlanga ngake izokhetha nina theni tantini hayi bo kodwa Yazi phana siyayinika imali phana Fonini kuthiwa phasa kwenzela ukutya uthi akafuni phana kuthiwa sawunika imali uthi akafuni Fondini uthi akafuni jonga sihleli kule kona mos asinamali mos nathatha yonke nezendleleni yakho Chi asobe ndiphinde ndiyilandele wena into nawe wena phakathi Khathalelanga. Hello. sobe ndiphinde ndiyilandele hello into nawe guys lapha nje andicela abantu bazosenzela iphathi Athi ungalinge hey mani awungalinge wena uyaqhela athuse qhela kodwa lo mthitho awungalinge wena anakuthathela ngiyaqhela enokubona bemeli banguwe nokuvule Awungalinge bayani aphathe zakhashi Awungalinge, spita wena sabona ngwazi Apha, spita awungalinge. wena emba wena spita wena spita wena same ngapha juice sep abela qhela Akona Nigeria, Akona Nigeria.